Jadi kita akan ganti stang seher sama lahar kruk as. Lahar kruk asnya dua-duanya diganti. Oke? Oke guys. Goblok kebayar sih. Mau motor juga juri gitu. Nah, ini kan ada 3 bagian ya. Di sini semuanya beda ya. Jadi ada yang ininya rata, ada yang ininya tidak rata, ada yang ininya ke sini ya. Nah, yang ini itu di bawah ya. Nah, di sini paling bawah. Kita lihat ini ya, jadi posisinya seperti ini pasangnya. Nah, terus yang ini di tengah ya. Nah, yang ini di atas. Ini bebas ya, tinggal masukin aja. Terus jangan lupa gigi oli samping. Ini gigi oli samping, jangan lupa asnya di sini ya. Nah, ini di sini. Nah, seperti ini. Oke, kita kasih lem ya. Saya lemnya pakai yang seperti ini, itu untuk biar lemnya jadi karet ya.
pemirsa, setelah dipasang ya mesinnya, mari kita hidupkan. Mantap ya. Ininya belum tuh. Kita tutup-tutupnya karena masih di setting ya.